Szanowni Państwo, zapraszam bardzo, bardzo serdecznie na wystawę sztuki łemkowskiej, rusińskiej do Państwowego Muzeum Etnograficznego w Warszawie pod tytułem Formy obecności sztuka Łemków Rusinów Karpackich. Jest to wystawa szczególnie ważna w kontekście historii sztuki, ale szczególnie ważna w kontekście po prostu kultury, dlatego że po raz pierwszy w historii spotykają się twórcy łemkowscy, rusińscy z Serbii, Chorwacji, Rumunii, Mołdawii, Ukrainy, Słowacji, Czech, Polski, Ameryki. Jest nawet jedna artystka z Argentyny i nigdy wcześniej nie doszło do tego spotkania. Jak sobie myślę, że wielką wartością tej wystawy jest to, że to spotkanie się zadzieje. A jak chcą Państwo zobaczyć Andy'ego Warhola w nieoczywisty sposób, zapraszam.